bi e bɛn ni bia wonko ho na mon starting hwe no bra nyensen na start no saa kopem se ebi obedu ne 9 months obewo owo wie nsumpo a ensan e wo se o san ba mo nchen metiefo ne bi ye stubborn pa o se da bia meka se metina studio ha maso ba kon wa bonten etietie nsem nti maso ye wa bonten etie nsem no se mimbisa o se na wa ma ade na besi sa na obi kan wa bonten ho nti ina no mame ye hwe se wa fefu na wa ba apin for aya resabia ho se wo ba hospital wa okay ye wo ba bi a ye nyina ye se ye yare ayeko ye se general OPD ena ye wo ba bi a eno de ye si wa ye de hwe apin for nko a ye wo ba bi so a obi a oba be wo nko a na ekọ ho ye wo ba bi so a wa wo awie no woni wo ba ni nyina wo be ba ho okay it is ye fa abra wonyem no a wa ba aya resabia ho no ni edin kan I say yehwe wo history. Nti history no ye wo hunsem. Okay. Nti wo maame na wanyem no. Okay. Ye be hwe wo hunsem. Te bia wo din, be bia wo free. E bia na wo yare bi wo ho. Okay. I say yehu. Okay. Ama se edru ne edin a yehu ne o se ye ma. Okay. Ne hunsem na wo ka no na nyabotere na menim se bia bebisa se kwan be nso na ofa so nyem ye na wo je sei yansa na nyensen ne bai eno nka ho. Okay. Baby a hunsem no baby a ye beji no. Eye se ye pese ye hu se ebrebe na hu se wonyem. Okay. Apart from say ye do be fa urinal test mu. Okay. Ni ehu se bia ampa wonyem ana se bia na ye bibi na esi akwan ya ama hu se wonyem. Okay. Ye wo sa side no so be me ehu tie no so boa e ma ye hu ye project se bia oh nipa we ya wa betina manim apart from lab no so onyem no. Okay. Ti ye project a e bia busum se emu e na obewo. Na obewo. Okay. Tie no so e boa e ma ye hu sa nyoma ni. E bia na opinfo no ye hwe afa bi so do a wa wo mu. Okay. Iti ye ma na wa wo mu no e bia time na wonyem wo ma no unya o how bi. Okay. E bi wo ha onyem a ni BP no ekosoro bebrebe nso a ye woni ma bebra ye hwe. Okay. E bi wo ha na ne junso no kra na esi che kakra asa kobam. Okay. E bi wo ha onyem a na ne na ase na tata. Obo se oba chichire ne nsa no obesusu ahwe ne na ekosoro. Ni nyina no e ya ade a ema midwife ana say doctor ni a wo eda won ho so yeah. Ehu se bia bibi nam kwan so say na wo se ye boa. Okay. Ni nyina ni ye history ni bia ye fa ye hwese nkola na wo mu no wo mu na omo wo how bi. Okay. Ana say how bi enu ho wo ma me no so wo ye no moje tu. Okay. Ana say moje ntu enti ni nyina no ye enyoma bebre a ye ma wo at the time won hu se wonyema wa ba ayaresabia ho. Okay. Wo ye no so free wa ye won ya friend is say investigations. Iti akọ no ye lab nsem. Okay. Iti ye be hwe se oba wa fa afuru no. Moja dodo sen e na ewo wu mu a wo di hye afuru na ase. Abra wonyem na wo to aso na emre beba mu a ye be san hwe wo moja no so bi. Wadru wanim na wo ye ra obosum nkunu nso. Ye be san hwe wo moja dodo no. Hey. Because wo ko wo a o si ye hu se moja dodo na ewo mu no. Se ko ba se emergency bi si wo abra awo account na na fa betimi a sustain you. Okay. Na say enso. Okay. Iti ni nyina no kan nyoma ye ma wo abra wonyima wa ba ayaresabia ho. Wo ye no so free ho a ye won na friend say moje mu yare. Iti bibi ti say hepatitis B. Okay. Se se anso e kan ho. Ene ye wo HIV nso e kan ho. Ye won na friend say sickle cell. Iti eno so ye hwe say wo maame no wo sa ohaw ni bi. Okay. Na afi so ye wo nyoma bebre labs na ye bebre. Yes. Ye wo bibi so a ye friend no DSPD. Okay. Iti eno so ye wo edura ye de ma apinfo no. A e contain ni ye friend say so far. Okay. Iti se nipa no oyo ba apinfo a owo sa ohaw ni bia. That means say edru no nipa no ye ntimi mani. Ne mom DNA betumi aya bossa nipa no ho ban. Se de be ya onu no onkoja malaria abra ho. Okay.
International nyina ka mo hwehwemu a ewo se mo hwehwem okay ba ni nyina no se wo opemfo ana se wo bema wanye mo ba okay wan so ni nsem wan fa na ma okay ye hu sa nyoma we nyina enti nyabotere won de de pa bema na wonye mo ba no so ne nsa ne de ne brem wa ya sabia adentia because o wa hene what na yi anya ne de yawo obo wa na edwuma amakwan ba se wadwuma amakwan kwan dia e na se wadwuma kran amakwan ya edru baby na se oyire afafuro na o se oba ayarisabia na se ayarisabia okay pedakro na ko jano efe edru baby a yawo afuto bi o ha ye de ma o se caretaker onso tie bi ana se wo ti bi se de be ya so oba no bedru fie na se o chia onso betine no okay enti se ekoba ne se de bia onu kwa na oba ebi kura na asem bi ehia titiri bi kura ya ka che no ba na ni refi no okay enti enam so onu kwa na oba enti obedru ba bi no kwa baba bedru ya sabia wo bebi sa so ha de mi refi sanka onu obi na ba ya anye ye kura no obi be kai no aha enu ti na ehia se wo ye ba wo de wo partner e be ka ho e de na ba okay say partner no wo kan de ade ba ko ne say illegal de enye den say ko ye illegal na e be de na de illegal ko asem na wie ye no so far as I say oba bia anyima ya me ka unya nti ase ba meti evu ati ase ebusanfo nya we but anabi obi die kwara na obo parasite wo bo parasite we dey no so ne sade na ko because ono odi ntete e dey na de na ko wonim so ye obi dia en ko Samu yes azemu ndi osi fo mo mbebu obi amo enti se wonim se oyo obi dia men ko ho okay ase wan ka se wonim se when they free advice na the mom because eba ni sana odu oba no on say oba efafura yeah emotionally adrimu no bebere o se no hoto no enti se nyoma ba ko ni mienu anko ye ya okay ya na affect yeah okay enti bon se obi wo ha onyim enye se bia o yare ti se bia malaria na se iba ti bia no onye okay yeah onye okay enti ya na wo hwe ni pende ni mo baka so ade se bia hu se wa yare ada ho but ebi wo wa wo hwe oba onyim a akanadi diem ni nyoma nyina wo se koyie no na nyoma asesa yes ye ma hwanyan enti se nyi se ne ba na so oba no psychologically onye sound a enya just anyi se no ebe boa oba na ebe affect akwala ne so yes okay because eba de sa na on say ni mo bebre wo ho a esi abra oba anyima se meme want ne mia akwala no depend on maame no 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 so de anyini okay it is me mapomudin anko yie medidie mu anko yie ebe de na akwala no so de o so onya free ni ho no onya etebi wo ha bo se na the time cross here so na okay ebi wo ha bi to misi na akwala no onye mo about premature okay kan dia kasa bebre Mr. F na odi wafidie na to ha ye Liberty 92.7 FM ewie nkomo aye die ni se mfasode ben a ewo se wo ye pinfo ba pinfo wo se wokọ abaya ya resabia na se wokọ ya resabia bi eben wo kamia me se mbre bi atwam na ye nananom ne tetefo ne de ye ya be so meje wa wo fie nti etomre bi kura na bibi timisi na omon rush mfa ne nkọ ayaresabia no na waye nyame dia hye ne nso se nyame nso mpefunu nti sa asem na ya na ye ka se waye nyame dia no ehu hia o nyame wonfa funu nye hwe nti uti asi ye the right thing na wantwa nkwa na so na nyame wonfa funu nye hwe me da se ne wonti ase mema na asem na wo ka se wo se mema ne koja wo mo no de hia pa ne se wo mokọ a o mutie nkyerɛkyerɛ because emanyema o mote bia sesa se wanya ba ma bi a wonnim die bi afa ho a otimi gra gaza na de wo be wo jata na anafia no be wo chese obe pass comment bi a ehu anase wo oba ne krebe mu obu afu na oba bi anso nyemso a ya wanya hwekura nye wabufu entisa so oba bi anyema ne bufu ntem enyo oba bi a bebre nya nyoma bebre aze nya nyoma bebre azemu inu aka yo se edu saa mpempenso na ma no hia krokro
lumba kan sembi o se oba kwa awo so wa hene nsere o se oba kwa awo so te se ogina owuo ne nkwa enkwanta mfimfini obetimi ahwere ne nkwa obetimi nso de nkwa bafie obukura timi kɔ na ɔno agya ba no wɔ no ho a na ɔno aba eba no bi nso timi ba na maame na nkasa ama nti oba kwa awo so a na oba nyema wo senka mema na omufo so ya nyem ma no omoye de ese ni akrokrom kasadem o kandi ema ni bi bro he ema ni bi wo kro omofa nyensen omo ne mema na ti o enso be ema ni timi kase menkasa ho bi obi nyem there was a time meni obi di nkomo sa ni pan say Empress me de ba to me yam ena me ka che be ema say me nyem onu anim say me bra pa ho wan kasa me ho ato 9 months no ebi ana bibi wo ho emema ni wo ho ana se mu anya mo de ebi ana o catch on say wonyem na se wo ba ayaresa bia ho a wanyi mewie kra no enye no ho kwan so nsem na ebe ka ho okay wadidie mu ka ho okay adidie mu no so on say opinfo bia odidi manipa mi se nkola no koye entafo a yeah odidi ma nti ase wo ye miensa yeah mo ye miensa iti yetu fufa adidiem okay yetu fufa se wanya afafu no ahoboa e wo se wo yegu ho okay se sa de we de se menhu bia nka obi kan abeka se oboa sa obi tu menyem wanye ma bosumi nkunu tambe so se oba abawo pink onkita bi onkura hwe ka me kire na ma no sa mu note na ya mo de ma ye ntententen no wanya bi na ma ye de sa note ni bae nti anye ye kra no sa note na ye de ma no ya mfa ma oba no nko mo de ma be ma no ye de ma mumi so no so hwem se mumi enu na maka muti abon se mo de ba ebe wiase okay nti se mo de ba wiase ahobo a o se mo yegu ho se oba no so ye be ma na se oba so mo ye ntafo mi okay se bi o mo ye ma ni mema okay nti ye de sa list ni mam se de be ya mo be boa mo ho enye se bi ye de ma wa sa aboso me na na wa da bi wo timi to ne kakra wona ma na wuhia seminar na wa to baako okay wona ma na wuhia koshita na wa to baako bi ye se family ensambra okay ukwa utop nti ubeto no mako unya koshita na wanya bag na wo de kakra yeah no wa to esi ho iti ebedu time a yambe waduma bosumi nkunu no wato ni nyina wie bosumi nkunu de bi wom yes na list na mo de ma mo na hia pa o cause minimo bi ono ne list na ye ye ototo ya de konko ya bomu tokro milk de no e de ba mo ho se na odi begugu akwala ne to na se na mo bi akwa pa ba se nurse fo nye konko ma twira nka ho so de konko na ka ho e de dwale nkwala wo mu nyina te se oni akwala ne bedi afi wo ho na mo dwama boa na dwale no enti list ne de eye eboa wo iti ni nyina no ka ni enti amse o se be ma okay so bo modin se participate no yeah ni be ba yeah because he said dia aduane e wo se odi aduane a enye se odi okay eno ni nyina no wo be ma na o se wo boa no obi wo ana bibi obehu bia na wo obedi ebi kura o ha ona ma nyinsen di na no muto atoso sister ya na ni tia no dan ho odu ni kodo se na tie ni ye hwam basa ade no so obedi awie be kokko fire le nutrients bia emmereo but ebe wiase no sonsono ni nyoma besa de yale nso mpo abra kwala no na saa eyi hire ni nyina no ya ade a kona nipa ne te ho a te se wabɔ mpesi esi nanim na na yehire yeah iti no eno no wo ba ye kire wo nti ekoba ne se wo kondo bibia okay ede na obetumi edi se de be ya wo nya de kondo bia na wo se wudi okay ebi wo ha wo se wo hye wo ho so na wo pe bibi fufu okay ba ni nyina no de se nyo obi ka no ho na nipa no so aye nipa no kakafo because e jeni se bibi eto maame na yeah ebe kan akola sanity e ka maame ni akola nso a wow di o be man na wo partner no nye say una obebre yeah because se nipa no da ho e bi aje na to hospital all power ba ni nyina sika se ye ni nyina una obekwa yi sika sa iti na ehia se ye babo na nti we ye no so free wa okay ye wa fa ba kwa no ye friend examination be examine no say ye tie wo hu nsem
Uma wa wo mo ni nyoma kakra aka no ni ahwe lab umogya mu ni ade okay na afi de aka ni pedua na nkasa ba me na nkasa na ba tan na nkasa pemfo no nti wo ba ye hwe utri so mo he ni tiri so e de kosi una ase mo ye historian na ndebi nyoma ni nyina aka ho why ne as a nurses for ne doctors for ne wo ho ne ba nyinse mu o mo ye historians oh that we say adwuma omo and almost I investigation ti em say almost I journalist fu adwuma na edin yo mo dey the investigation is different from here mo so mo investigation na mo ye investigation ye no according to umogya mu okay ye hwe se bibia yo eda na so kwa ya le bi wo ho a okay ebetumi apasi through ma me no kodu akwala no okay se de be ye hu a ibesi ano na akwala no oda uyem no ankonya bi anya affected okay ibo ha o se ye de wutu eduro so wa wo akwala na ewie no se ya mpa se bi asa yare ne bi wo mogya mu a okay ada na wo akwala na ne ya start bibi a o se ye de ma akwala na so se de be ya obenu ebe bo ne ho ban a bibia nye no okay nti na ehia se ebe ye mogya mu hwehwe okay na mo ye mogya mu hwehwe mu na em se HIV AIDS mo taye pa sem se pinfo bi obeba ho bia mo ye eno de uhuru kopa from pa be ye na mo boy amane de yes mo ka che me ye da ye ho so ye wo pre counseling okay ye din kan e kire wo nie nti ehia se ye be ye sa ade ena se ukọ nso na ye wie na se ekoba ne se bi wo mogya mu so ye post counseling so ma o se ye di utu eduro so a eno so ye counsel wo eduro no kwan a obefa so a obenum nti ni nyina no enya se bia ye ne keke okay ye ni nyina se de be ye bebo a wo maame no ene abofra no because ye hwe se bia na ye nhwehwemu no akoba ne se HIV mo wa na bi wo mogya mu okay se ya mo akola no oda wo yemu ye funu ne ho ban a okay be wo akola no obenya bi ye be test na akola na nya bi ba se ye bo wo maame no ho ban time a wo be wo akola ni nya bi okay wa wo awie nso no de duro so okay akola no so is protected ti by the time akola no be nya afi na obedo duro so nti bibisa o se obi ba ho na se bia sa HIV mu awa yi bi wo ni mogya mu a mo ka hwe na probability say akola ni benya bi ye high na ana say onya se wonyima se nye be ka kire wo akoba ne se uwo bi na ye du trade so na se wo fa wedru na se overload no e ba from kwa ene nya de akola no benya obenya bi okay ba se chiche ye de be ma onu when di so a eno de ye ntumi nka ba probability say akola no benya bi no hi nti 1 month na penfo no be fa nyensen na mo check ya mo hu sa akwala na bia onya bia na se bia ye mogya to ano otimi nya bia bra akwala ne da bra e betumi hu sa akwala na nya bi ana se onya bi ne ye time ya wo akwala sa yes but maame ne de mo be hwe se wo bia na oni bi maame ne de so far as wo be hu se me bra apa ho na wo betu anamo aba ya resabia ho okay say wo beje ayarishe card and I say ayarishe no okay ye be yes ala a test ni na account it is a wo bia ye be hu ni dem net o say ye de wo trade bros ni ye de wa to so okay but say intina make say ehia say ye beba because wa ama na mfa say bia na wo yare ni bi na what na wa bia boso me nkunu afena ye oba me age wa wo a ba leba woda wo de be ma akola no hi okay okay is yen kan hu say HIV so e mogya mu yare apart from say yenya no won namu no wo maame ene ba kwan a akola no befa so nya bia ne say ye twa wo cord mu okay mfuma no because ho na ye mogya ene mogya na e ehia mfuma no hu say bibi etua ho but e maame ne ba entam ni nyina ade sa bond ne de nyame de ma ye mpa o it is a bibi anko ye wo ho a akola no betumi enye obenya bi at the time a ye wo no okay eno ti na ehia say wo yo ba na wo fefura the moment a wo be hu say wa fefura no o say utu anamo na wo ba okay ena even nyinsen ne kitwa ne mu no so krampo no e bia na wa fefura ba na nyinsen no enda wudie ni wonya mudie ba nyinsen na fra wudie ni wa kwachen eda baby ebi to me happen wo fallopian tube no se ho time wo say otumi kọ no ko eba no kọ to awudie ni mu entumi anko
and fallopian tube na wotu kosi efa mu no ehon so nye akola no tena bia nti eba ne saa na ebetumi eku ebetumi apai ebetumi eku enti ne hia se wo fa nyensen a wo kwa yaresabia ma ye hwe wo no because we bi bidro na wo ya bemdro keka haban gum no emwa ya simo microphone ebi maso edin yo why ne wada ma mimi sa ene kan di wakasa pa ye menu aba okay ma mo na baso ansa okay why ade bona baso ma ya dasi but achachira na ekoyi pa okay achifo eda wase pa na bibi sa se ma no bi nso ka se oba bi ho onyim aya wo hu ebi ho na akoto na nufum bi sa se no nso nyensen na akoto ne nufum oh why no ye legend but nufum nyensen na da ne yemu no 9 months ni nyina da ne nufum it's no say da ne nufum ye bisa wo ba sho obo ade yawo nipadua ne yawo na kwa bebre yes nipadua na kwa ebetumi akra nsen yefunu ene awodie no eno kra nye yefunu awodie na yefunu no ni babia wodidi gu no ena awodie no so ni babia obetumi akra ba okay enti na se eba no obo ade nhihye mu o hihye wie ewo se efri babia o hihye ne beda awodie no sentumi amedamu a na ekoka tube na say ebon na was say fe do however iti enufo ni de ene what be that say ne nyense no da ne nufu ni ameti aya me mati no ebu wa no say ni de no de da ne sisi ebi nso se na ya ase okay ba eno no nyina ye memeti ase mu no kire bia ni yefu no kese na ebe ye na enye no okay why hene obo so onyima ne nufu no peja ye bebre na obi so ho a onyima won se especially mo wo sisi a etre no na fu no de bia e wo fom enye sisi fia ni bi yes na obi so de onyima won se afro no onyanya abosomi nkonokra won na obeka se ne yo okowo nso na onyanya ono so wa nufu wo ye fun kese okay ono so wo ye fun okay kan di mami misa wo se aya na apinfo ni bebre omo na setimeter tai bo se ne nan ne so peja eno na de na ya na de basa na se kanyensen ne ho on se me beka no mi bo bibi so se ebi wo wa na sina tata okay but ansana ebetumi agya to no se bia na your how bi e na aba opinfo no ne na brabo mu na se time a onyim no okay ene se ebe hwe ubipi no inti ye hwe ubipi no ye chichiri wonsa okay ne ye hwe how it yeah na se me fan se enye normal na afisu ye hwe umujem okay ye wo bibi e fan se protein in urine inti eno so ye na se bi ehu plus na plus eno so chire ye bibi se o se ye me ye ni ko eno so ha adwen o eno so na se saa nyoma we nyina dedi na se ona se etata na tata wo do nsa emia ni se ye bon se honam no eboko mu a kom etimi pop up yes okay no problem wo ho eno na se wanye onan amount okay wa ma ayarisa bia ma hwe na ye wo bibia ye friend se pre-eclampsia eno no ye se wonyim na omoja no bekosoro ekwoso no ye wo ninyoma ntafo bi tuatua ho a ekabo mu a ebe ma sa de na aba na they do the critical stage na ebo se eclampsia na nkasa de no hu bejim eno no na ebi wo ha se aita akola esura kan okay nti opinfo no bon se o converse ti se nia akola esura kan pepe pinfo na nkasa wonim sa asem we na wa kire mu yi ama mate ase because metete pa ba se ne wese nya abotara kire mu no we a guy wate nti sa net nti eba ni sa na maame no krobeti mi afemo wow yes nti ebe ye maame ne te say so panyin momo sura kan bebo brim sa na ye de be ba ye normal say de be ye obi nti ase ya amanfo adwen be ba so nti sa na ebe ye te say akola esura to no so nti eno no na se wan tu ho na montem aba ni nyina mu no se wonyem na se wonan anye ntienti a ebi kura na obi pini koso na sa nyoma nyina mabobọ so nyina na ebi asha se ede obi wa na onam no oni sa nyoma ni bi debi ba nyinsen no
enya ba ya na sa ade no so start Atraso. ebi wo wa na ahyase no ni na ahyase no unhu san nsenchene no Okay. but ni se na ekọ nanim no bo se na sa nyoma no aba beka Okay. nti na ehia se onyima ubekọ ayaresabia kan de me da sipi na me matiefu omrem isan se weda ne nye be 3 months 4 months ni weda na ya bibie ho me minim se matiefu bebre anyanyam ai weda we ya so na oya wa adwen se wo yi akwala na wo ma o ai bo se eduro ni ko oyemu sa no asom na egu ne nzam akwala sa na oba asase so ani din kese pa yo deshi obo ntimi nya ne hwe no baga hoya awa no se dey say wafa ne ho adwen mesi sa akwala na friend odeshi ma me fa akwala wi hello odin baby agasa free wakwala wa beto da savitano so kada ko nyina kontinue wanyi mo bia na ewe wa bo adwuma nya me nhyira amen na me nchi ame ma me no achechirin nsem pa na me papa no ho okay mesire ni bisa o sani waka se ya ye ni ye yimu achini enfo omo nko no ye no ne so no ntu ma ne fo ebu a wonyem no sabi o ebi abema ne pese wo tibi okwa na media ma brisi senti ebasa uhu ye nahi okay ndu ko hospital wo ni wachi nti ye omo nka nchiro omo na ye kase ye beti omo ma ye tibi yo ye be mama te right me da si baby hello Bajo within baby agasa free Matu agrumani o Tiwaah. Mami nti o me dofo ba. Yo matu wa medami na ba na si papa pande wa kasa pa ma ya hundi yako.